Cheng, di cheng nang di, mo than pen. Pini nelitum Vothatlangso LA pen bak nangpaledun abangke pu alanglitum youth wing, Besangho alanglitum along nangcherapdunsi nelitum dak nangpaledunlo. Pen ladak nelitum na pini nangpale nangkok athe abangke lapu helo. Dak Chinthong CC along youth wing nangkesengsi kevanglo. Lapen labangso youth wing keseng sitame mesen pensi chunponlo. Lapen ke labangso youth wing along arpu kedeng atum aphan ning theklonglo. Lapen ke jasemet pet ladak Chinthong a-CC along keja asongjapo, alangli Teron Sangho alangli ke General Secretary lo. Alanglitum kachepaduk ajoinesi pini labangso youth wing sitame atum mesen pen sengponsi pachunponlonglo. Lapen ke dak Chinthong arat aphan abangke pini labangso amei along pensi chini pamelo. Chinthong arat sitame kachesonglo pulo tangte an kecho asonsi kamathalo. Mane an choche te rengre pu ason thotsi chesongse te ilitum inglong aso atum rengrelo. Lapen ke inglong aso atum alongri abang thirklongklelo. Lapen mena alongri along ninghang aling choklem chodam longlelo pu abangke chini pamelo. Lapen labangso kepachini abangke alanglitum Chandra Singh Teron, lapen ke Longkiram Teron alangli ke president iklo, alanglitum lapen ke CC along alanglitum klemdam rapet asongjapo atum kachepadukpik ajoine, dode sangse ajoine, alanglitum dak arat aphan abangke, un-an abangke, lapen ke-ongdung arat atum aphan abangke kachesong pu kosonma pen kopima pu abangke pachinipon thek pamelo. Lapen ke non kevangjilang sitame nelitum la-an sose rong atok ano nelitum kepale-etji aphansi nelitum bor-ilo, lapen ke chesik chedangpon-ikbomlo. Anta sir, la non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council along la non kacharibom a-government la BJP, latum athepi kehumpon la unity, peace and development. Lasi unity ko-ansi do lapen peace ko-ansi do lapen development amukha abang jasemet pet ladak itum Karbi Anglong along ko-ansi do. Lasi kechengsi abangke neli amut than thelo, kechengsi abang unity alamlo ke mati di. Unity lo pulo tangte ha komatne kechi kebe aso, ha Bihar pen kevang, ha West Bengal pen kevang, ha Bangladesh pen kevang atum hale kepangrumpon nangji pu lapu kali. Kepangrumpon nangji pulo dak inglong aso Karbi Anglong, Dima Hasao kedo barim atum inglong aso akhei do-an aphan kepangrumji aphansi klem nangji. Sitame unity pu amen abangke en jongjong chot. En jongjong pu theke non son son ha Meghalaya border. Halake inglong aso pensi chehoiloklo ke mati di. Sitame hadak abangke kopilo, inglong aso pen abangke nangpachebhonglo. Sitame hala Karbi Anglong arlo abangke kechi kebe aso atum aphan abangke bikok. Aning samjin pen rengdok rengnilo pensi padolong. Sitame ilitum ke inglong aso angbong abangke nangpachebhong nangpacharvo. Jo padap ilitum aphan lasonsi nanghoilo lapen ke peace pulo tangte nangli peace abangke kopilo isi mane kaprek kaprek akhei mate inglong aso akhei angbong. Lapen ke ladak longri ahemphu atum angbong jongsi isivet do thekthe. La isivet do thekthe lapen jo padap chebhong kachingtonlok pulo tangte lake peace ke avelo. Lapen ke peace ave pulo tangte development avelo. Dak ke development komat atum lake longji pulo tangte nangpachebhong ke ilitum inglong aso angbong si pachebhong ke mati di. Sa ale kecho-enji komatlo, ale komatlo kelongji ke, lake non tribals atumsi ale cho-enbomlo. Nangli chethan amek sena, nelitum ke Kopili homosti penlo, Kopili homosti along ke hadak ke ha Bihar pen kevang keche kebe asosi plengsetlo. Hala dak atumsi ale ma ale, nangli tovar do-an sitame halatum aphan ke ketangte pu ke avelo. Abangke tovar ke-ik sitame kachelat kedor thulo. Sitame Chinthong abangke nonsi selambomlo. Lasi development sitame nangli komatne thek muchot abang longlo, komatne abangke kethekthe kachine asapso atok muchotlo pulo development longde pulo ke development kalilo. Kalang. Development kachetang pulo tangte chetang plup nangji. Lapen ke keron kebak abang thek nangji lapen ning mesen pensi ronbak nangji. Ning mesense pen non jo, non charibom atum, BJP sorkar atum kachari abang aning kemesense apotsi hala keron kebak sitame pachetangtedetlo. Kipi nangji atum aphan, kelongvek nangji atum aphan abangke pali damde. Ha nane angtan pen kevang atum aphansi pima pi. Lalo. Lapen ke la chot kali, development pi chot kali. Non abangke nangtum ha Bihar pensi kevang apot Bihar chedammo pu mathathe. kamathaji kali si dak longri kep setame open for all pangchongdetlo. Ladak jordetlo. Pulotangte mena longri jordetlo pulotangte ilitum dodun joiji ma? Dodun joijelo ke mati. Dodun joiji. Dodun joiji pen kachesong dopo. Lasi kopi pulo ining nangpangsam ekthe pusi kachesong nangkoklo. Lasi BJP atum lake unity lapen peace lapen development aphuthak lake kaningje ke lake adeng chunlo setame asai abangke cheklemkle lapen paplengple pusi neli puji. Ya, bilang. Chalo.